Pangupaya ngardi pawangunan sane imbang ring Bali majalaran antuk konsep One Island, One Management patut sayuakti kamargiang tanpa madaging pabuat politik. Antuk punika, samian wewidangan prasida manggih kasukertan. Wakil Ketua DPRD Bali Nyoman Sugawa Korry maosang, kawijakan One Island One Management prasida kakardinin yening kawijakan punika kaulengang ring sumber pamrataan, pamekas hasil pariwisata marupa pajak hotel wiadin restoran PHR. Samian angga sane nyokong kawentenan PHR punika patut ngamolihang pamikolih sane adil. Ring kala mangkin, pah-pahanipun katureksain nenten adil, sangkaning PHR wantah karasayang olih Badung kemanten. Kawiaktianipun pariwisata Bali wantah siki kawentenane. Parindikan puniki sayan kaon sangkaning Badung miwah Denpasar igum nyisayang PHR sane pangetanganipun wenten ring Pemkab Badung miwah Pemkot Denpasar kemanten. Kawijakan punika sane katureksain nenten adil saha sarat antuk pabuat politik. Nyoman Sugawa Korry ngelingang, Badung ngamolihang PAD dahat ageng sangkaning kasokong samian angga. Antuk punika Badung patut ngwaliang ring pemerintah provinsi saha salanturipun kapidabdabin Pemprov. Kalau hanya One Island One Management, tapi kuncinya tidak di, apa namanya, dibicarakan secara ikhlas, itu omong kosong itu. Apalagi misalnya masing-masing kabupaten itu tidak penuh berpandangan bahwa koordinasi pemerintahan ini adalah provinsi. Misalnya, ketika gubernur mengundang, misalnya, ya jarang sekali bupati, wali kota itu hadir secara langsung terhadap hal-hal yang strategis. Ini kan harus mulai dihilangkan. Oke lah, sekarang misalnya sudah gubernurnya partai PDIP, kemudian mayoritas dari PDIP, tetapi bukan karena itu seharusnya. Seharusnya karena kesadaran bahwa gubernur itu adalah wakil dari pemerintah pusat. Sugawa Korry ngwewehin antuk punika Undang-Undang Nomor 2 Warsa 2009 indik pajak miwah retribusi daerah patut kaselehin malih. Yening One Island One Management kadasarin antuk kalestarian, majanten sida ngardi pawangunan sane imbang ring samian wewidangan ring Bali. Terima